مرض وداء خطير, унзара долаш дола лазар да, منتشر بين الناس, адамашта юкъе даьржа да из лазар. قل أن تسلم منه المجالس, вӀашагӀкхийтта нах тоаба Ӏохайча, кӀезига тоаба мара из лазар шийгахьа доацаш, дукха йола тоабашта юкъе из лазар дола долаш, унзара лазар да вайна юкъе лелаш. Амма бакъда из лазар доацар малагӀа ва? Дала шийх къахетам бер ва. ويدل ذلك الداء, из лазар юкъе дале нагахьа санна, тоабашта юкъе дале а, сагагахьа из лазар дале а, цо хьахайт على ضعف الإيمان, цу наьха е цу сага иман заӀиф долга, ийша долга. وضعف الخلق, дегӀаца дола хоза гӀулакх цунгахьа доацилга хьахайт, из моттиг царна юкъе яьржа яле. МалагӀа да из лазар, малагӀа ба из болх? أنه داء الغيبة, гӀийбата болх ба-кх из. ГӀийбат аьлча вайна массанена хов-кх, из фу лазар да а хов, из фу къамаьл да а хов. عباد الله، جاء الإسلام, бусалба дин, ислам денад, بتحريم الغيبة تحريما, гӀийбат хьарам деш денад из, قاطعا, хоадаме. ГӀийбат мегаргда, мегаргдац яха къамаьл вӀалла дагӀа дагӀац. ГӀийбат хьарам да, меттаца дой хьарам да, яздаь дой хьарам да, моллагӀа беса тахан латташ цхьацца кердадаьнна хӀамаш да, телефон хийла из, миччахьа хийла из. Из гӀийбат дӀаяздаь, дӀай-хьай дахтарца, нах бувцаш долаш дола, хьадеш дола хӀама, из хьарам дац, со цох кӀалхарваргва аьнна саг хеташ вале, Ӏехалуш ва из саг. Из доккхагӀа дола къинош лоархӀаш да, хьарам да, из бусалба дино, ислам дино могадеш хӀама дац. Къуртуби яхаш вола воккхача Ӏалам саго йоах: الاجتماع, Даьла раьза хилва цунна, бусалба наьха барт тар сен тӀехьа да, على أن الغيبة من الكبائر, къинойх доккхагӀа долаш дола къа гӀийбат дар да шоана аьнна, Ӏалам наьха барт ба шоана, йоах цо. Ибн Хьаджаро йоах, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цох: الغيبة, гӀийбат, هي الداء العضال, дарц ца хулаш дола лазар да шоана из, йоах цо. Неизлечимый лазар да из. Цудухьа саг шийх кхетийта йиш яц, ший дезалах кхетийта йиш яц. Къонахчо Ӏохайша ший цӀен юкъе, ший дезала юкъе наха гӀийбаташ дувц. Нах бувц, нахагӀа доаца хӀамаш арадоах, дар Ӏа аьлча гӀийбат да из. Доацар аьлча-м хорцо я из, из хьа баккхал жожагӀате вала везаш. ТӀаккха цу дезала дӀаӀомаду Ӏа из, хьайна Ӏомаду Ӏа из, цул тӀехьагӀа вӀалла дӀадаргдоацаш дола лазар хул цох. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم, хӀара бусалба саг бусалба сага тӀехьа حرام, хьарам да шоана, دمه, цӀий Ӏодахийтар хьарам да шоана, وماله, цун рузкъа даар хьарам да шоана, وعرضه, бусалба сага сий доадар хьарам да шоана. Хьасанул Басрийчо йоах, овлияаш саг ва-кх из, Дала къахетам болба цох: والله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, йоах цо, للغيبة, гӀийбат, أسرع في دين المؤمن, иман дола сага дин дохадергахьа сихагӀа ма да шоана из, من الأكلة في جسده, сага дегӀагахьа лазар кхийттад, маьже йохкалуш йола, гангрена яхаш дола. Цу сахьте кулгага доал из, тӀаккха пхьарсага доал из, цу сахьте пхьарс дӀа ца боаккхе, дегӀага даьле саг вувц цо. Цул сихагӀа бусалба сага дин дохадеш ма да шоана гӀийбат, йоах цо. Хьал из гӀийбат вай дувца даьлча, из къамаьлаш вайна юкъе даьлча, иззал чехка сиха вайна юкъера дин дохаду цо. ДукхагӀа бола нах кӀоадо еш ба цу гӀийбатаца. حتى لكأنها مائدة مجالسهم, хӀе аьнна вӀашагӀкхетташехь, истола дӀа-хьа ӀотӀаоттадеш мо, из яхьа Ӏоховшаш мо гӀийбат де дӀаболалуш, иштта из дай лоархӀаш ба нах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из гӀийбат дай лоархӀаш нахага: يا معشر من آمن بلسانه, шоай меттаца иман дилла, ولم يدخل الإيمان قلبه, шоай дега чухь гӀийбат, шоай дега чухь иман дӀаш ца даха нах. Меттаца иман дилла, дега чухь иман дӀаш ца даха нах. لا تغتابوا المسلمين, бусалба наха гӀийбат ма де. ولا تتبعوا عوراتهم, цар Ӏовраташта, цар къайленашта тӀехьа даьле, уж къайленаш ма ювца. فإنه من اتبع عوراتهم, цар Ӏоврата тӀехьаваьнна саг, бусалба наьха Ӏоврат дувца волавенна саг, يتبع الله عورته, цунна Даьла тӀехьаваргва хьона, цун къайлен Даьла тӀехьаваргва хьона, йоах. ومن يتبع عورته, Даьла хьа Ӏовратан, хьа къайлен Даьла тӀехьавале, хьай цӀен юкъе ийрча ваьккха, Дала ийрча ца воаккхаш вутаргвац хьо, йоах. Нах ца бувцар, нахах во хӀама ца алар еза ха я вайна. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي, ше сигала ваьккхача бийсан, миӀраж хиннача бийсан, مررت بقوم, наха юхе гӀолла дӀавахар со, لهم أظفار, цу наха мӀараш яр цар, من نحاس, цӀастагӀа, يخمشون وجوههم, уж мӀараш юхьах Ӏохьекхар цар, وصدورهم, накхах Ӏохьекхар цар. فقلت, аз аьлар: من هؤلاء يا جبريل؟ Шоай юхь мараш йохаеш, накхой дохадеш, уж мӀараш Ӏохьехаш бола нах малаш ба уж, аьнна. Жабраил малайко аьлар шийга, йоах: هؤلاء الذين, уж нах ба хьона, يأكلون لحوم الناس, наьха дулхаш дуаш хинна нах ба уж. ГӀийбат дар наьха дулх даарах тара да, йоах Дала Къуръан тӀа. ويقعون في أعراضهم, наьха сий доадергахьа къамаьлаш даь нах ба уж, наха гӀийбаташ даь нах ба уж, аьнна, Жабраил малайко аьлар шийга, йоах. لقد أدب رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара гӀулакх Ӏомадаьд-кх, لأصحابه, ший новкъосташта. حيث قال, цо аьннача метте: لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابه شيئا. Хьанехко аьлар, хьанехко аьлар яхаш, шийна къамаьлаш хьатӀа ма кхахьа, аьннад пайхамаро. فإني أحب, сона деза, أن أخرج إليهم وأنا سليم الصدر. Се наха юкъе, сай асхьабаш болча, се дӀааравоалача хана, сай нах цӀена болаш дӀааравалар деза сона, хьанехко из аьлар, хьанехко вож аьлар яхаш дола къамаьлаш шийна тӀа ма кхахьа, аьннад пайхамаро. Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: عليكم, шуга васкет ду аз, بذكر الله, Даьла хьоахавелаш, Даьла хьоахавеш хилалаш, فإنه شفاء, дарба да шоана из. Даьла хьоахавеш вола саг, зӀамига волча дарба да из, воккха хилча дарба да из, къа волча вицвалар тӀадоагӀаргдац цунна. Лазарах масса долча хӀаманах хьаькъалгахьа кхетаме хургва, дийша саг хургва, Къуръан деша вола саг хургва, Даьла хьоахавеш вола саг хургва, дарба да из. Из яха йоах вайга. وإياكم, шуга васкет ду аз, аьлар цо, وذكر الناس, нах ма бувцалаш. Нах бувцар, فإنه داء, у да шоана, лазар да шоана из. من رد عن عرض مؤمن, иман долча сага сий доадеча метте, ма доаде цун сий, ма де из во къамаьл аьнна волаш вола саг, رد الله عن وجهه النار, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала цун юхьа тӀайоагӀаш йола жожагӀате юхатеха кӀалхарвоаккхаргва хьона из, йоах. Иштта Ӏаламнаха хьехаду: من أراد أن يسلم من الغيبة, из гӀийбат дӀадаккха лайна саг, цу гӀийбатах цӀена хила лайна саг, فليسد عن نفسه باب الظنون, моттар, хетар ниӀ дӀакъовлийла цо, йоах цо. Моттарца никъ ма болба цо. فمن سلم من الظن, моттарах цӀенвенна саг. Вай дукхагӀа хӀанз беш бола никъ малагӀа ба, цхьа саго дош аьлча, хетар моттар хьаийце, цунца къамаьлаш дувц вай. Цу моттарах цӀена хинна саг, سلم من التجسس, сага кӀийлен вагӀарах, цунгара гӀалат ла гӀерташ вагӀарах цӀена хул хьона из, гӀалат лахац цо. Иштта цунах из цӀена волча, цу кӀийлен вагӀарах, моттарах из цӀенвенна ваьлча, سلم من الغيبة, гӀийбатах цӀенлу шоана саг. МоллагӀа хетар моттар вай бакъдеш, цу хӀаманца вай никъ беш хуле, гӀийбата чу ухаргда вай. إياكم, йоах Суфьяну Саврийчо, إياك, хьога васкет ду аз, وسوء الظن, во моттар хьай дега чу ма хилийталахь, بأخيك, хьай вешийца ма хилийталахь, فإنها السموم القاتلة, вувш дола духьаш да хьона, нахаца во уйлаш ма елахь, нахаца во моттар ма хилийталахь, йоах. ХӀана аьлча, из моттар, إن الظن أكذب الحديث, оапашех чӀоагӀа бола оапаш, йоккхагӀа хорцо моттар да. Вай дукхагӀа мел дола къамаьл моттарца да, хетарца да, из хьацӀенде чам болаш саг хилац. ТӀаккха вай нахаца уйла дика хила еза вай, нахаца моттар дика хила деза вай, иштта Даьлаца моттар дика хила деза вай. Даьлаца уйла-нигат тоадаь хила деза вай, хӀана аьлча, أنا عند ظن العبد بي, йоах къудси долча хьадисагахь Дала, со са лаьца мишта ва хой шоана, цунна соца йола уйлага хьежжа ва со, йоах. Хьоахадаьд, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цхьа лай Дала махьшаре, يؤمر به إلى النار, жожагӀате вига аьнна амар дергда из, йоах. Ше жожагӀате дӀавига, дӀаволавича малейкаш, из саг юхахьожаргва, йоах. فيقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аргда цу сагага: юха хӀана хьеж хьо? Юха хьавоалавел из саг, аьнна. Из саг хьадоалавича, قال له, цунга аргда Дала: لم التفت, юха сенна хьежавар хьо, юха хӀана хьежар хьо, хье жожагӀате дӀачувугаш, аьнна. فيقول: يا رب, аргда цо, كان ظني, са моттар, بك, хьоца са хинна уйла, Мишта яр? أن تعفو خطيئتي, Ӏа сай гӀалатлонашта гешт дергда мотташ вар хьона со, Везан Даьла, аьннад цо. Везан Даьла, Ӏа сай ялсмале вахийтаргва мотташ вар со, Ӏа жожагӀате вига аьнна амар даь, се дӀаволаваьча хана, из сай уйла йоландаь юха хьажа вар со, аьлар цо. فيقول الله, Дала аргда, ملائكته, ший малейкашка: وعزتي وجلالي, аз сай сийленах, аз сай возаленах дув ма буъ. Цу са лаьца соца дика уйла хилар бахьанца из ялсмале вахийтаргва аз. Хьал Даьлацара уйла тоае еза вай. ВӀаший воашта юкъера уйла тоае еза вай. Дала вайна енна йолаш йола ха, дика хӀама хьаделла, кхоачаме йоацаш кӀезига ха я, Дала укх воашта еннача ханах пайда ийца, дика хӀама хьадеш дӀадаха хьажа деза вай. Дала укх езача хана чухь дика хӀама де товфикъ денначарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.